Okay, kerana Ezekiel tidak dapat hadir hari ini ya. Ramlan ada, Ramlan. Okey, bagus. Terima kasih Ramlan, kelas. Hari ini kita akan tamat tentang penginjilan, dan minggu depan kita akan bincang lebih tentang pemuridan, discipleship. Ya, kenapa baik. Salah tekan. Reboot assignment, ya betul. Reboot assignment. Hari ini kita bincang sedikit tentang conclusion, penamatan tentang penginjilan, dan minggu depan kita akan bincang lebih, bincang tentang pemuridan, discipleship, ya. Dan kenapa itu penting, dan nombor dua, apakah ya kaitan, memang ada kaitan tentang semuanya dalam Injil, penginjilan dan juga pemuridan. Dan kita juga dapat tahu bahawa Yesus memanggil kita untuk memuridkan orang. Go and make disciple. Ya, kita akan bincanglah minggu depan, ya. Dan minggu ini kita nak tengok tentang apakah cara-cara untuk mengatasi halangan-halangan. Mungkin kamu semua tahu tentang ada, kalau saya tanya kamu semua, ya, berterus teranglah, adakah kamu menghadapi cabaran apabila anda menjadi saksi? Pernah tak? Mungkin kita ambil 5 minit ke, ada siapa yang ingin berkongsi? Jangan ambil lama-lama berkongsi, beginilah, ya, kerana dia apa-apalah, okeylah. Ada tak? Pernah saya, apabila saya membuat penginjilan pada orang, kita menginjil pada orang-orang yang mempunyai keperluan. Right? We bring gospel because they have a need, right? Apabila saya tanya mereka, adakah kamu mempunyai apa-apa keperluan? Dia tengok, no, tak ada masalah. Mereka tak ada masalah. Mereka kaya, ada duit, mereka masa itulah masih muda, mereka sihat, kuat, ya. Masa depan mereka cerah. No problem. Ya. So itu ada kalanya satu cabaran kita, ya. Ada siapa yang pernah mengalami apa-apa cabaran dalam penginjilan? Buka mic dan berkongsi pada kita semua. Okey, kalau tidak, mungkin dalam pada hari ini apabila kamu nampak, ya, beberapa misalan, dan kita dapat, ya, berkongsi. Nah, walau ada halangan ataupun tak ada halangan, ya, kita mesti bersedia untuk menjadi saksi. Dan kita nak tengok di slide di sini, ya, apakah cara-cara kita berespondan, ya, dengan menggunakan Alkitab, ya, ayat-ayat, ya. Now, kalau orang kata saya melakukan yang terbaik dan lebih baik daripada kebanyakan, lagipun tiada siapa yang sempurna. Hidup saya okey. Ya, saya bukannya selalu berdosa, saya bukan orang jahat, ya. Okay.
Apakah responden anda? Boleh siapa beri jawapan? Kalau dia katakan dia okey lah, tak ada masalah. Saya, ya, kenapa saya perlukan uh, Yesus? Apakah jawapan anda? Shalom. Ya, Saya pernah juga berhadapan dengan orang seperti ini. ada. Kebiasaannya ini adalah sebuah alasan yang bagi mereka sangat kuat untuk menolak Yesus dan Injil lah. Jadi ini adalah excuse mereka yang paling besar. Jadi mereka kata saya okey dan tak perlukan Tuhan. Jadi kalau bagi saya, just leave them alone lah. Dia biarkan mereka saja. Tunggu Ya, mereka ada masalah baru kita cari mereka lagi. Okey, itu saja. itu yang saya katakan, biarkan dia, dan juga kita boleh berdoa untuk mereka kan. Biarkan Roh Kudus yang membuat kerja. Oh, okey. Ataupun kita boleh guna ayat lah. Arwin, boleh tolong baca Roma 3:23. Okey, sekejap ya, sekejap. Kalau boleh ya, baca sekali ya, 6:23. Okey. 3:23, 6:23. Boleh markah lebih sikit lah. Okey, boleh. Apa nama Arwin lah? Okey. Okey, Roma 3:23. Kerana semua orang telah berbuat dosa dan telah kehilangan kemuliaan Allah. Roma 6:23. Sebab upah dosa ialah maut, tetapi kasih karunia Allah ialah hidup yang kekal dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Apabila orang mengatakan dia melakukan yang baik, semua kita boleh menggunakan Roma 3:23 dan juga 6:23 mengatakan bahawa tidak ada orang ya yang melakukan baik, ya, dan kita semua ya memang berdosa. Ya. Itulah satu-satunya ayat yang kita boleh guna. Ya. Ataupun kalau mereka katakan bahawa saya mengenali ramai orang Kristian yang kurang baik daripada saya. Ya, nama saja Kristian. Tapi ya tingkah laku dia, oleh itu saya tidak akan menjadi orang Kristian. Apakah jawapan anda? Siapa tahu? Mari kita tengok ya, Efesus. Ya. Mungkin kita boleh panggil Jack. Jack, boleh tolong kita baca Efesus 2:8 dan 9. Efesus 2:8 dan 9 Oke. Oke, saya bacakan di sini. Sebab karena kasih karunia kamu diselamatkan oleh iman, itu bukan hasil usahamu tetapi pemberian Allah. Yang ke-9, itu bukan hasil pekerjaanmu, jangan ada orang yang memegahkan diri. Dan kita juga boleh memberitahu mereka bahawa menjadi Kristian bukannya kerja lah, ya, tetapi keimanan kita. Kita masih manusia dan ada cacat cela, ya, tetapi kerana kasih karunia Yesus, dia menyelamatkan kita. Ya, kita boleh menggunakan ayat-ayat begini. Ya, alright. Ataupun mereka memberi alasan. Saya sudah menjadi ahli gereja ataupun agama lain. Macam ramai ya, mungkin macam Rebecca. Rebecca apabila dilahirkan, Rebecca dilahirkan di gereja. Kenapa? Ibu bapa dah menjadi Kristian. Malah bapa menjadi Kristian. Macam anak-anak saya, ya, dilahir dalam gereja.
adakah itu apa tu oleh itu Rebecca ialah Kristian kerana bapa dia Kristian, malah bapa dia pastor. Ya ke? Bukan kan? Ya. Tapi ada ramai orang-orang di gereja mereka berpendapat begitu. Ibu bapa saya dari gereja wak. Saya pun Kristian lah. Ya. Mari kita tengok, ya, adakah benar ke tak benar. Rebecca mungkin tolong baca Yohanes 3:3-7. Saya akan bacakan Yohanes bab 3 ayat 3-7. Yesus menjawab katanya, aku berkata kepadamu, sesungguhnya jika seorang tidak dilahirkan kembali, ia tidak dapat melihat kerajaan Allah. Ayat 4, kata Nikodemus kepadanya, bagaimanakah mungkin seorang dilahirkan kalau ia sudah tua? Dapatkah ia masuk kembali ke rahim ibunya dan dilahirkan lagi? Ayat 5, jawab Yesus, aku berkata kepadamu, sesungguhnya jika seorang tidak dilahirkan dari air dan roh, ia tidak dapat masuk ke dalam kerajaan Allah. Ayat 6, apa yang dilahirkan dari daging adalah daging dan apa yang dilahirkan dari roh adalah roh. Ayat 7, janganlah engkau heran kerana aku berkata kepadamu, kamu harus dilahirkan kembali. Yesus berbincang dengan Nikodemus. Ya. Nikodemus mengatakan bahawa dia orang sahih, spiritual man. Kenapa dia harus lahir kembali? Ya. Oleh itu Yesus mengatakan bahawa tiap-tiap orang bukan lahir kembali masuk ke tubuh ibu dia, tapi cara-cara dia hidup. Ya, cara-cara dia fikir. Born again, cara-cara thinking, the way he behave, ya, itu memang tukar. Oleh itu, walaupun kamu dilahirkan di gereja, walaupun kamu orang yang sahih, ya, tapi cara hidup kena dilahirkan yang baru. Ya. Oleh itu kita memerlukan Yesus. Ya. Sampai di sini ada apa-apa soalan? Tak ada. Ataupun ada orang mengatakan saya mempunyai soalan yang tidak pernah dijawab dengan sempurna oleh orang Kristian. Ya. Banyak soalan. Keliru. Problem semua. Ya. Sebenarnya dalam mata pelajaran nombor 4 dah, di sana kalau kamu masih ingat kita belajar tentang cara-cara soal jawab. Ya, saya tidak akan kembali sana. Kalau boleh kamu tengok kembalilah. Ya, apakah itu soal jawab, cara-cara kita jawab soalan-soalan kalau orang mempunyai soalan. Ya, sebenarnya ramai orang mereka mempunyai banyak soalan. Ya, dan kita tidak boleh katakan kita tidak tahu. Ya. Walaupun kita tidak tahu, tapi kita sedaya upaya. Kita harus mencari jawapan. Ya. Memang ada kalanya kita tidak tahu. Ya. Apakah rupa Tuhan? Kalau mereka tanya, apakah rupa Tuhan? Dalam agama saya, rupa Tuhan lah macam satu gajah. Ataupun satu beruk. Apakah rupa Tuhan Kristian? Ya. Kita pun kata kita tak tahu lah. Macam mana kamu tak tahu? Kita mesti memberi penjelasan kerana Tuhan mengatakan bahawa dia tidak ada rupa, dia tidak ada malah dia tidak ada nama. Apabila Musa bertanya pada dia, kalau mereka tanya saya apa nama Tuhan, apa yang saya harus tak beritahu? Saya adalah. Ya. Oleh itu kita harus selalu belajar dan mempunyai jawapan, ya, untuk orang-orang.
Kalau tidak, ada kalanya, ya, mereka tidak akan puas hati dan mengatakan bahawa ajaran kamu sebagai Kristian ini tipu helah. Pernah, ya, ada kawan saya sekarang, zaman sekarang, dan dia dah tua, dia 60 tahun, dia masih marah saat saya. Dia kata saya tipu orang. Alex, kamu menjadi pastor, kamu tipu orang. Ya. Okey. Saya bersetuju dengan apa yang anda katakan, tetapi saya tidak bersedia untuk membuat komitmen kepada Kristus. Ya. Adakah kita akan abaikan mereka? Okeylah, tak apalah. Kamu tak nak belajar pun tak apalah. Kamu tidak mau tidak mau menjadi Kristian pun tak apalah semua. Ya. Apakah cara-cara kita? Sunny ada di sana tak? Sunny? Ya, Pastor. Tapi dalam kereta, Pastor. Oh, Dalam okey, kereta, tak apa, Mas. jangan. Oke. Masih driving. No, okey, no problem. Jangan, Okey. jangan. Okey, Okey, baik. okey. Abati, tolong baca 2 Korintus 6:2. Okey. Sani, hati-hati ya. Oke, Pastor. Oke, thank you. 2 Korintus pasal 6 ayat 2 mengatakan, kerana demikianlah firman-Nya, aku telah mendengar kata-katamu ketika aku berkenan, dan pada hari penyelamatan aku telah menolongmu. Sekaranglah waktunya, Allah berkenan, dan sekaranglah hari penyelamatan itu. Amen. Ya, amen. Tengok. Ya, di sini dia mengatakan, ya, ayat mengatakan bahawa sekaranglah. Ya. Kalau boleh, ya, jangan tunda. Ya. Ya, jangan tunda. Penginjilan dan juga keselamatan ialah sekarang. You know. Right. Kita memang tak tahu bila Yesus akan kembali ataupun kita tak tahu bila seseorang akan meninggal, kan? Ada tak kamu semua pernah dengar ada kawan-kawan kamu ataupun orang yang kamu kenal, mereka meninggal tiba-tiba? Ada? Shocking, you know. Hari ini kamu Ada, Pastor. Ada? Ya. Hari ini borak-borak dengan dia, halo, yang minum teh, esok meninggal. Aduh. Shocking, Ya. Pernah ada. Ya. Masih muda, bukannya mereka sakit tenat, bukan. Sihat. Hari ni bincang, borak, ya, halo, apa khabar? Ya. Esok meninggal. Alamak. Oleh itu kita harus tahu bahawa penyelamatan, salvation is serious. Right? Okay? Kenapa perlunya kita menginjil? Kerana harga dan nilai seseorang, the value. Value. Itulah sebab Yesus datang. Yesus datang kerana kita, harga, the value. Kita bukannya manusia bukannya barang-barang tak kisahlah hilang ke tak tak apalah. Tapi seseorang yang bukan orang percaya, mereka akan di hell, akhirat, hell, Neraka. neraka, ya, neraka.
selama-lamanya. Selama-lamanya. Ya. Kalau kita ingat, alamak, wow. Dan kita di sana bersama-sama dengan Tuhan selama-lamanya, dan kita tahu, ya, orang yang akan di neraka selama-lamanya. Ya. Oleh itu, kita harus terus membuat penginjilan. Ya. Dan nombor dua, kerana kita menjadi garam dan juga terang. Kita mencari jalan, ya, membuka jalan. Saya percaya kamu semua tahu tentang misalan garam dan juga terang, kan. Saya tak perlu beritahu, ya. Dan sebenarnya garam dan terang itu ialah tentang hidup kita, our lifestyle. Cara-cara kita hidup. Adakah cara-cara hidup kita dapat attract membawa orang dan orang nampak, ya. Ramai orang sekarang mereka dalam kegelapan. Kerana kita yang membawa terang supaya orang dapat lihat. Right? Dapat lihat, ya. Dan ini yang susah. Kamu semua sebagai pelajar-pelajar BCM, ya, kita faham, kita kenal apa itu korban diri, sacrifice, kan? Jemaat biasa mereka kurang faham, ya, mereka kurang faham. Oleh itu kita kena encourage, ya, kita kena beritahu mereka, encourage, ya, menggalakkan mereka, untuk mengkorbankan diri mereka. Bukannya senang. Terutamanya sekarang, ya, cara-cara sekarang COVID-19, Malaysia, pilihan raya dah datang, ya, masa depan tak begitu pasti, ya, ekonomi meningkat, inflasi meningkat, ya. Setiap kali kita tengok ringgit, alamak, dulu RM5 boleh beli apa, sekarang RM5 tak boleh, ya. Sarapan pun tak boleh, kan? Boleh ah? RM5 tak boleh. Oh, bukan senang, ya. So oleh itu untuk saya, ya, sacrifice untuk saya untuk mengkorbankan diri itu bukannya sesuatu yang senang. Oleh itu, kalau kamu pastor, ya, saya tahu di sini bukan semuanya pastor lah. Ada Pastor Alvin, Pastor Ramlan, pastor lagi siapa pastor ah? Rebecca, pastor lagi, ya. Bukan Petrus. Esther, ya. Esther juga, Jamita juga, ya. Lagi siapa? Ada Pastor Lulai, ya. Kita selalu menggalakkan member-member kita, jemaat kita untuk mengkorbankan diri. Bukannya senang, ya. Dan kita harus menjelaskan, ya, kenapa kita kena mengkorbankan diri. Kalau kita tidak korbankan diri kita, ya, kita selalu akan mementingkan, ya. Bukannya mereka pentingkan diri mereka sendiri, selfish, tidak, ya. Tetapi mereka lebih, ya, mementingkan dan they are more focused on themselves, lebih berfokus pada diri mereka sendiri. Malah Tuhan juga mengatakan bahawa kita harus bukan hanya fokus pada diri kita sendiri, kita juga harus fokus pada orang lain untuk kehidupan orang lain. Kerana hidup orang lain itu juga penting.
hidup apa tu, his life forever, ya. Selepas dunia ini juga penting. Oleh itu kita harus selalu berdoa dan membuat penginjilan supaya orang faham, ya, dan akan bukan sekadar memeluk, ya, dan mereka akan mengorbankan diri pada Yesus. Itu semua kerja Roh Kudus, dan kita bekerjasama dengan Roh Kudus. Ya. Sampai sini ada siapa ada soalan? Alright. Kalau tak ada soalan, kita akan jawab soalan ini. Ya. Apakah nilai-nilai Roh Kudus dalam hidup kita sekarang? Ya. Kenapa ada Roh Kudus? Ya. Faham? Okay, saya akan masukkan kamu semua dalam bilik dan berkongsi dengan kawan-kawan anda. Ya. Apakah kerja-kerja Roh Kudus dalam hidup anda? Oh, nanti dulu. Oke. Nak beritahu kita apa yang kamu belajar daripada kawan-kawan kamu. Apakah nilai-nilai Roh Kudus dalam hidup anda sekarang? Oke, Pastor. Kita dari grup bilik pertama dulu. Kami 4 orang, termasuk saya, Sis Reha, Petrus, dan juga Fuji Kim. Kami membincangkan dan kami memberi apa itu nilai-nilai Roh Kudus menurut dari pengalaman dan juga pengetahuan kami seadanya kami lah. So dari saya sendiri, saya mulakan tadi bahwa melihat kembali kepada Alkitab lah. Nilai Roh Kudus itu adalah salah satunya dia adalah penghibur kita, dan juga keduanya adalah penolong, dan yang ketiga adalah dia pembela kita. Dia selalu yang akan membela kita. Seringkali kita didakwa oleh
pihak musuh kita, dia yang membela, dia seperti lawyer lah dalam spiritual kita. So itu dari saya, dan dari Sis Reha dia juga berkata bahwa dalam firman juga yang tugas dan nilai Roh Kudus itu adalah dia menginsafkan dunia, dan juga bukan hanya menginsafkan tetapi selalu mengingatkan kita untuk berada di landasan yang benar dan tepat lah untuk kita dalam iman kita kepada Tuhan. Brother Petrus juga menyambung bahwa Roh Kudus selalu menegur dan juga mengajar, menuntun, dan juga menasihati kita lah dalam kehidupan kerohanian kita sepanjang kita masih ada dalam planet bumi inilah. Dan Sis Fuji Kim juga terus melangsungkan bahwa Roh Kudus juga adalah yang selalu mengaktifkan karunia dan juga menjalankan apa itu yang selalu mengingatkan kita bahwa kita ada karunia untuk kita harus lakukan dalam pelayanan dan sebagainya. So jadi saya simpulkan bahwa melalui perbincangan kami ini bahwa perlunya ada pengetahuan dan kefahaman bahwa Roh Kudus adalah bersifat lemah lembut. Dengan cabaran dunia hari ini yang begitu sesak, begitunya hiruk pikuk dunia ini, kadang-kadang kita susah untuk mendengarkan suara Roh Kudus. Kalau telinga kita yang fisikal ini pun sudah rasa bising dunia, apalagi spiritual kita. Hampir kita tidak mendengarkan Roh Kudus itu. Apalagi hari ini saya simpulkan kita punya perbincangan bahwa jangan terlebih dahulu kita terus katakan saya mau dengar Roh Kudus. Kalau kita saat ini sedang dalam emosi yang meledak, ataupun kita sedang marah, kita sedang emosi, langsung kita berdoa, kita mau dengar suara Roh Kudus. Kemungkinan bukan suara Roh Kudus kita dengar. Mungkin suara hati yang panas, mungkin juga suara dari pihak yang lain. Dan saya simpulkan juga bahwa kita tidak ada kuasa untuk paksa Roh Kudus untuk bersuara dengan kita. Dan hanya Roh Kudus yang ada kuasa untuk berbicara kepada kita. Sebenarnya memang nilai Roh Kudus itu terkadangnya tidak dapat diucapkan dengan kata-kata, sebab dia melebihi dari segala apa yang kita pikirkan dari sana. Jadi itu saja Pastor dari kumpulan kami di room yang pertama. Thank you so much. God bless. Okey, kumpulan lain? Kami terus pada kumpulan 2 lah, Pastor. Boleh. Untuk kumpulan 2, saya, Brother Jack dengan Sis Maria lah, kami bertiga. So, kami bertiga, kami terus kepada merujuk kepada firman Tuhan. Ya, kami buka daripada Yohanes 16 lah. Ayat 16. Ya. Jadi Yohanes 16 daripada ayat 7 sampai ayat 11. Wah, rujuk pada Alkitab aku. Jadi kalau kita baca daripada 7, namun benar kukata kepadamu adalah lebih berguna bagi kamu jika aku pergi. Sebab jikalau kamu tidak pergi, jikalau aku tidak pergi, penghibur itu dah datang. Jadi Yesus sebelum dia naik ke syurga, dia berkata kepada murid-murid dia, kalau aku tidak pergi, maka Roh Kudus tidak datang, yaitu penghibur itu tidak datang, yaitu Roh Kudus. Jadi sebab kita tahu bahwa selagi murid-murid mereka dia lebih suka Yesus tinggal di dunia. Tapi Yesus kata, saya harus pergi. Jadi maka Tuhan janjikan penghibur itu sebagai penolong bagi kita. Penghibur itu tidak akan datang kepadamu, tapi jikalau aku pergi, aku akan mengutus dia kepadamu. So, ayat 8 itulah yang dilakukan oleh penolong itu, yaitu Roh Kudus. Pertama tadi ialah ayat 16, 8, menginsafkan. Menginsafkan dunia akan dosa,
akan kebenaran dan penghakiman. Kalau kita tengok lagi, kami rujuk lagi kepada Yohanes juga 14 ayat 16. 14, 16. Yohanes 14 ayat 16 dia berkata situ, aku akan minta kepada Bapa dan Ia akan memberikan kepadamu seorang penolong supaya Ia menyertaimu selama-lama. Jadi pekerjaan Roh Kudus itu menyertai kita bersama-sama dengan kita. Seperti Tuhan Yesus semasa dia masih dunia, dia menyertai umat-umatnya, menyertai murid-murid dia. Jadi dia sebagai penolong, Roh Kudus ialah menyertai kita kemana kita pergi. Dan juga kami teruskan juga kepada 16 ayat 13, ayat 13, 16 ayat 13 pun ada situ, dia akan membimbing kita dalam kebenaran. Itu pekerjaan Roh Kudus. Dalam ayat 16 ayat 14 juga dia akan memberi kita kekuatan untuk memuliakan Yesus Kristus. Kalau 14, dia akan memuliakan aku dan dia akan memberikan kepada kamu apa yang diterimanya daripadaku. Itu memuliakan kekuatan. Itu juga dengan dari banyak yang kami itu tadilah dalam, jadi kami berpandu kepada firman Tuhan, ya, rujuk kepada firman Tuhan. Oke, itu kalau kita nak tengok dalam pekerjaan, itulah pekerjaan Roh Kudus. Oke, jadi kesimpulannya, jika ayat 15, Yohanes 15:26 itu, jikalau penghibur yang akan kuutus dari Bapa datang, yaitu Roh Kudus, yaitu Roh kebenaran, yaitu Roh Kudus yang keluar daripada Bapa, ia akan bersaksi tentang aku. Jadi dia akan bersaksi tentang Yesus Kristus sebagai Tuhan dan Juru Selamat kita. Amin. Bagus, bagus. Okey, kumpulan 3. Oke, Pastor. Connie. Ya, oke. Sebenarnya saya tak bersedia untuk jadi pembentar tadi sebab saya tak ingatkan. Dah terpaksa. Ya. Oke, tapi tak apa. Oke, kumpulan kami terdiri daripada 4 orang juga, yaitu Fidelis, Carolina, dan sebentar tadi Esther kah? Sorry ya kalau saya tak ingat. Oke. Jadi hasil perbincangan kami tadi, Roh Kudus ini dia adalah penolong kita, yang juga penuntun kita, yang juga menjadi penghibur kepada kita. Dan Roh Kudus ini sentiasa menyertai kita, ya, dia sentiasa bersama-sama dengan kita, Dan selain itu, Roh Kudus juga memberi kita hikmat, ya, memberi kita hikmat. Sama ada dalam pikiran kita, dalam kita mengambil keputusan, dalam kita menilai sesuatu yang baik ataupun sesuatu yang buruk. Jadi kita tahu mana yang kehendak Tuhan, mana yang kehendak kita sendiri. Jadi kita tahu membezakannya, dan ia juga memberi hikmat kepada kita bagaimana kita harus bertindak, bagaimana tingkah laku kita yang sesuai dengan kehendak atau sesuai dengan firman Tuhan. Ya, dari segi perkataan kita. Roh Kudus akan berbicara, Roh Kudus akan menegur kita di saat kita perkataan kita itu tidak sesuai, ya, tidak sesuai untuk kita luahkan atau kita ucapkan, ya. Roh Kudus akan sentiasa menegur kita, ya. Dia akan membimbing kita, dia akan membentuk kita. Itu Roh Kudus juga ya mengubah diri kita untuk menjadi manusia baru. Sebab setelah kita menjadi orang percaya, kita adalah manusia baru. Jadi Roh Kudus inilah yang akan membantu kita untuk berubah, ya. Sebab pertobatan harus ada perubahan, ya, harus ada perubahan dari segi tingkah laku, dari segi keseluruhan pribadi kita. Jadi dan terusnya Roh Kudus mana tadi ya? Roh Kudus juga memberi kita kuasa untuk mengalahkan kuasa kegelapan, ya. Bagaimana terutama di saat kita berdoa untuk orang, kita mengusir jahat, ya. Kita ambil dari 1 Yohanes 4 ayat 4, yaitu
Roh Kudus yang ada dalam diri kita lebih kuat, lebih besar daripada segala ruh yang ada di dalam dunia. Nah, itulah yang memberi kita kuasa, yang memberi kita kekuatan. Oke, itu saja Pastor. Thank you. Bagus, bagus, bagus. Okey, kumpulan seterusnya, kumpulan 4. Halo, kami dari kumpulan 4. Terdiri daripada Aryani, Basaluji dan Rebecca termasuk saya sekali. Kami telah berbincang dan kami sepakat mengatakan bahawa Roh Kudus itu adalah penolong kita lah. Untuk makluman kita, saya dulu bergumul juga dengan istilah penolong ini sebab biasanya kalau dalam sekular atau dalam kehidupan kita sehari-harian, penolong itu menunjukkan macam pribadi yang lebih rendah daripada seseorang. Contohlah macam penolong pengurusi, jadi dia di bawah pengurusi seperti itu, atau tolong saya buat kerja, assistant. Jadi saya bergumul sampai satu hari saya menemukan satu jawapan, iaitu penolong ini bukan menunjukkan bahawa dia itu pribadi yang lebih rendah, tetapi sebenarnya menunjukkan kita ini lemah dan kita memerlukan seseorang untuk menolong kita untuk mengalami sesuatu, untuk melakukan sesuatu dan untuk mencapai sesuatu. Jadi Roh Kudus itu adalah penolong yang lain yang telah dikirim oleh Tuhan Yesus untuk melakukan beberapa perkara dalam kehidupan kita. Kami sepakat bahawa Roh Kudus itu adalah penolong yang mentransformasikan hidup kita, sebab tidak ada orang yang boleh datang kepada Tuhan, boleh mengalami hidup di dalam Tuhan, boleh berbuah bagi Tuhan kalau tanpa pertolongan daripada Roh Kudus. Yang keduanya, Roh Kudus itu empower kita, memperkasakan kita untuk terlibat atau untuk melakukan pelayanan-pelayanan seperti yang tertulis dalam firman Tuhan lah. Macam Basuluji kata bahawa dia membantu dalam pelayanan dia memimpin dalam pelayanan dia memperkasakan, memperkuatkan dia dalam pelayanan. Rebecca juga sama. Dia berkata bahawa Roh Kudus memberikan dia keberanian untuk menghadapi cabaran-cabaran atau apa-apa juga perkara dalam masalah dia. Okay, jadi dalam pengalaman kita masing-masing, saya juga yakin bahawa setiap di antara kita, seperti Ibu Koni tadi berkata, bahawa Roh Kudus itu adalah kuasa Tuhan yang membolehkan kita untuk mematahkan kuasa-kuasa kegelapan dan memberi pembebasan kepada orang lah. Yang ini sangat penting. Yang ketiga ini, dalam pengalaman saya secara peribadi, saya melihat bahawa Roh Kudus itu memimpin kita kepada matlamat hidup yang sebenar. Sebab selama ini kita hanya hidup menurut apa yang kita fikir baik. Kita berfikir, kita melihat dunia sekeliling, kita melihat tokoh-tokoh, kita melihat orang-orang yang hebat, kita berkata, saya mau jadi seperti mereka. Saya mau menyanyi seperti dia, saya mau berkhotbah seperti dia. Tetapi kalau kita melihat Yeremia 1 ayat 5, setiap di antara kita ini punya matlamat yang tersendiri. Tuhan berkata kepada Yeremia, sebelum engkau dibentuk, sebelum engkau dilahirkan, aku telah menetapkan engkau menjadi certain orang untuk bangsa ini. Dan saya yakin bahawa setiap di antara kita mempunyai matlamat kehidupan yang tersendiri yang telah diletakkan oleh Tuhan. Masalahnya kita tidak dapat menemukan matlamat kita kalau kita tidak mengalami Roh Kudus dalam kehidupan kita. Roh Kuduslah yang menuntun kita kepada matlamat kehidupan kita yang sebenar. Dan Roh Kudus tidak mahu kamu menjadi kopi Benny Hinn, kopi Philip Mantofa. Dia tidak mahu kamu menjadi kopi yang lain. Dia mau kita menjadi kita yang original menurut kehendak Tuhan. Maka Roh Kudus inilah yang menolong kita untuk sampai kepada matlamat kita yang sebenar di dalam Tuhan. Jadi ini adalah hasil daripada perbincangan kami sebentar tadi lah. Itu saja, Tuhan memberkati. Haleluya. Haleluya. Bagus. Bagus. Kumpulan 5. Oke, shalom semua. Shalom Ya, Pastor. Seleva. Saya diberi mandat untuk wakil dari kumpulan kami. Saya Jamita, Albiati dengan Brother Sani, tapi Brother Sani tidak dapatlah join kami sebab dia sedang driving. Ya. So, oke, dari kami masing-masing share pengalaman sendiri lah, Pastor. Jadi dari saya sendiri lebih kepada bagaimana Roh Kudus itu sangat membantu di dalam pelayanan, terutamanya ketika kita di dalam mendoakan orang. Roh Kudus itulah yang akan selalu memberikan kita, dia akan memberitahu kita apa yang orang yang kita doakan itu sedang perlukan begitu. Jadi
Itu yang pengalaman saya sendiri lah. Bagaimana kalau tanpa Roh Kudus kan bila kita mendoakan orang itu saya rasa kadang-kadang kita tidak tahu apa yang mau didoakan pasti, especially kalau kita tidak kenal pun orang itu dan kita tidak tahu apa yang perlu didoakan. Saya rasa memang it's just because of the power of Holy Spirit lah, barulah betul-betul dia akan memberikan kita, oke, ini yang kamu perlu, ini yang orang ini perlukan lah begitu. Dan ya kadang-kadang kita takut kalau itu adalah ini dari Roh Kudus kah, atau macam Pastor Ramlan tadi kan, ini dari Roh Kudus kah atau perasaan sendiri kan. Jadi Iya. saya pengalaman saya jangan bagi tahu orang itu. Kalau kamu rasa itu keperluan kamu ambil, tapi kalau kamu rasa itu tidak dan mungkin kamu hanya simpan atau ya mungkin ya begitulah, pasti tidak semestinya kita memaksa orang itu yang inilah yang akan terjadi atau apalah. So itu pengalaman saya. Kemudian dari Jamita, dia share bagaimana Roh Kudus itu menginsafkan dia, especially ketika dia belum mengenal Tuhan. Bukan juga mengenal Tuhan, masa dia masih belum sungguh-sungguh di dalam Tuhan, di mana dia berdendam dengan seseorang, dan di mana bila Roh Kudus itu bekerja, dia tidak dapat tahan, sehingga selagi dia tidak meminta maaf, meminta ampun daripada orang itu, dia tidak dapat bertahan begitu. Dan itulah the power, itulah kuasa Roh Kudus, di mana kalau Tuhan itu sedang bekerja, kita memang tidak dapat tahan lah, dan itu yang dia lakukan, dan dia dilepaskan daripada masalah itulah. Kemudian dari Albiati, dia share sebab dia bekerja dan dia bilang dia bekerja di swasta, dan bos dia selalu marah gitulah. Dan kalau bukan Roh Kudus yang memberikan dia hati yang sabar dan memberikan dia penghiburan, mungkin dia akan boleh marah lah gitu. Dia boleh sangat marah atau sakit hati, kepahitan, benci kali dengan bos gitu kan. Tapi bila ada Roh Kudus itu yang Roh Kudus akan memberi dia penghiburan dan memberikan dia hati yang sentiasa mengampuni bagaimanapun dia ditekanlah. Dan dia juga ada memberi testimoni bagaimana di dalam pelayanannya dia selalu pelayanan sharing di depan muda-mudi, bukan di jemaat umum. Tetapi ada satu kali ketika dia melayani di jemaat umum, dan dalam rasa keterbatasan, rasa sangat mungkin dia rasa tidak layak, atau mungkin ya dia jarang-jarang berkhotbah, tetapi dengan kuasa Roh Kudus selepas dia khotbah itu ada pengurapan Roh Kudus yang sangat luar biasa terjadilah begitu. Jadi ya itu yang kami alami di dalam kumpulan kami lah. Ya itu saja dari saya. Thank you. Bagus. Ya. Dan di sini kamu semua perasan tiap-tiap kumpulan cara-cara kamu jelaskan ya kerja-kerja Roh Kudus dalam hidup kamu memang berlainan. Maksudnya Roh Kudus boleh melakukan segala sesuatu, memang ajaib dan juga berlainan dan personal, peribadi. Ya, apa yang Roh Kudus boleh melakukan dalam hidup saya mungkin saja berlainan dengan cara-cara Roh Kudus akan bekerja dalam hidup anda. Ya, dan tiap-tiap kerja Roh Kudus dia mantap, dia mempunyai kerja dia yang luar biasa. Luar biasa. Ya. Kenapa saya nak tanya soalan ini pada anda? Kerana apa yang kita lakukan. Ya, saya tidak mahu kamu hanya belajar cara-cara membuat penginjilan. You know? Saya tak nak anda belajar cara-cara membuat pemuridan. Discipleship, ya memang benar kita sekarang belajar tentang penginjilan, ya tentang pemuridan, ya memang benar ya. Tetapi yang lebih benar yang saya ingin kamu semua tahu bahawa itu semua kerja Roh Kudus. Ya. Macam mana kita tahu? Nombor satu, tentang pengalaman yang kamu semua pernah mengalami, pernah bersama-sama dengan Roh Kudus. Ya, saya memang gembira
Ya, kerana tak ada seorang di sini ya yang mengatakan Roh Kudus siapa dia tak pernah dengar. Roh Kudus tak ada apa-apa. Adapun saya takut pada Roh Kudus dia memang seram lah. Dia menakutkan saya. Tak ada, kan? Tapi kamu memang memberitahu bahawa Roh Kudus itu penolong, dia pendamai, dia mengetuai, he will lead, dia membimbing kita, itu kerja Roh Kudus. Itu memang penting dalam pelayanan kita dan juga dalam hidup kita. Roh Kudus itu penting. Alright? Bagus. Ya. Selepas ini saya akan teruskan tentang belajar tentang apakah balik kepada apa yang saya nak katakan tentang penginjilan. Sedih untuk mengatakan bahawa penginjilan bukan sesuatu yang masyhur, not popular in the church. Bukan sesuatu yang tiap-tiap orang mereka gesa-gesa nak buat. Kurang. Kalau fellowship, macam Ramlan kata, kalau kita minum kopi, makanan, fellowship, komsel mungkin, juga belajar Alkitab mungkin juga, tapi penginjilan ini kurang. Biasanya kerana penginjilan ada ciri-cirinya. Nombor satu, kerana kena ada kerja. Kena melakukan kerja. Nombor dua, itu memang sesuatu yang selalu iblis attack. Attack. Kerana iblis, setan tahu bahawa apabila orang menjadi orang percaya, orang akan pergi ke syurga. Dan itu sesuatu yang setan memang tidak gemar. Dia inginkan orang binasa, masuk neraka. Itu tujuan setan. Oleh itu dia akan cuba sedaya upaya untuk mengelakkan orang dari menjadi orang percaya. Nombor satu ialah menyebabkan penginjilan itu begitu susah. Dan kita akan tengok kenapa begitu banyak begitu banyak halangan. Kita memang kena tahan maki, kena sabar memang. Dan kita akan tengok. Nombor satu ialah leka. Dan kita juga faham bahawa kelekaan itu ialah isu hati. Kita kena kenal bahawa itu satu perasaan kita. Kenapa kita leka? Mungkin kerana kita tidak peduli. We don't care. we don't care. Dan itu memang taktik, macam saya katakan tadi, taktik setan. Setan akan beritahu kita lah, walaupun kita menjadi Kristian, setan akan beritahu lah, tak apa, jangan pedulikan orang. Mereka neraka, syurga itu hal mereka. Kamu jaga hal anda. Relax dulu. Senang, relax. Jangan tergesa-gesa nak buat apa-apa untuk orang lain. Biarkan mereka. Semua itu taktik setan. Dan kita harus kenali dan kita harus tahu apa
Ya. Apa yang kita perlu ialah kita harus mengambil berat tentang orang lain. Kenapa? Kerana mereka dah sesat. Ya. Itulah tujuan Yesus. Malah itu tujuan Yesus datang datang ke dunia ini untuk menyelamatkan orang. Ya. 2 Petrus 3:9 mengatakan bahawa Tuhan tidak lalai menepati janjinya. Sekalipun ada orang yang menganggapnya sebagai kelalaian, tetapi ia sabar terhadap kamu kerana ia menghendaki supaya jangan ada yang binasa, melainkan supaya semua orang berbalik dan bertobat. Ya. Kan itu tujuan Tuhan? That no one will perish, but all come into the knowledge of His salvation. Ya. Kalau itu tujuan Tuhan supaya orang tidak binasa, ya, kita juga harus mempunyai perasaan. Kalaulah Tuhan ada perasaan memang adalah Tuhan kasihi kita kan, ya. Kita juga harus mempunyai kasih yang ada pada Tuhan. Kita juga harus, ya, mempunyai perasaan yang sama, ya. Tunggu iPad saya ada masalah. Tak boleh charge. Ini hari jadi demo yang baru, Pastor. Memanglah. Memanglah. Hai. Sebenarnya itu taktik untuk hadiah. Hadiah. Amin. Amin. Nombor 1 ya. Nombor 2, gaya hidup. Ya. Gaya hidup. Sebenarnya ramai Kristian mereka ingatkan hidup mereka sama dengan orang belum percaya. Tetapi cara hidup seorang Kristian memang berbeza dengan orang percaya. Apa yang saya nak beritahu di sini ialah ramai Kristian cara mereka hidup macam orang duniawi. Nilai mereka, ya, nilai priority apa yang terbaik yang hidup semacam orang duniawi. Ya. Sebenarnya ya, cara hidup kita Kristian mesti berbeza supaya apabila orang menjadi orang percaya, mereka ubah, ya, they change their lifestyle to be Christian. Cara-cara hidup mereka berubah untuk menjadi Kristian. Ya. Dan lagi sedih kerana cara hidup kita nanti ya. Alright. Nah, apa yang saya nak beritahu di sini ialah ramai daripada kita hidup kita sebagai Kristian memang berlainan. Ya. Berlainan. Tetapi masalah yang kita hadapi ialah orang bukan percaya ada kalanya mereka berpendapat begitu susah untuk menjadi orang Kristian.
kerana cara hidup kita yang semacam bukan dari dunia lah. Tadi apa yang saya katakan itu tidak benar. Bukannya kita duniawi, bukan. Um, kita ingin mengasingkan hidup kita daripada orang dunia. You know, Yesus mengatakan bahawa we are in the world. Kita harus di dalam hidup cara-cara hidup dunia, bukan duniawi. We are not worldly, bukan hidup duniawi, tapi kita hidup dalam dunia. Ya. Cara hidup, gaya hidup sebagai seorang Kristian harus hidup cara-cara dunia. Ya, makan makanan mereka, hidup bergaul bersama dengan mereka, bukannya mengasingkan diri daripada mereka. Ya. Kita juga mesti tahu cara-cara melakukan perkara-perkara bersama-sama dengan mereka supaya mereka tahu bahawa bukannya susah untuk menjadi seorang Kristian. Oh ya, ya. Orang Kristian manusia juga, ya. Orang Kristian lapar juga, orang Kristian marah juga, ya. Oh begitu. Tapi yang kelebihannya mereka mempunyai Yesus. Ya. Tapi masalah, walaupun kita hidup dalam dunia, kita kena berhati-hati. Kita jangan menjadi orang duniawi. Don't be worldly. Terutamanya orang yang masih baru, baru menjadi Kristian, ya. Ada kalanya mereka masih mempunyai tabiat-tabiat daging. Ada kan? Fleshly desire. Alright. Kristian kita tidak dipanggil hidup di atas gunung, bukit, jauh daripada orang-orang lain. Itu bukan tujuan Yesus. Yesus pernah mengatakan bahawa saya tidak ambil anda keluar daripada dunia, tetapi malah saya masih meninggalkan anda di dalam dunia. Malah kamu harus bergaul dan bersama-sama dengan orang dunia supaya mereka tahu bahawa kamulah anak-anak Tuhan. You are children of God. Ya. Kamu semua faham tak tentang isu ini, gaya hidup? Ada siapa ada soalan? Kalau tidak, kita tengok tentang zon selesa, ya. Comfort zone. Ramai Kristian memang gelisah. Ya, kalau kita bincang tentang zon selesa. Kalau kita lebih merasa selamat, we feel more safe. Ya, apabila kita dalam zon selamat. Apakah zon selamat itu? Zon selamat dia macam di gereja, membuat hal-hal gereja, ya. Kalau kita buat sesuatu yang di luar gereja, bertepan dengan kawan-kawan, ya, bertepan dengan orang yang belum percaya, ada kalanya kita akan mengalami cara-cara hidup mereka yang lebih berdosa. Ada kalanya kita tak selesa. Ya. Oleh itu, ada kalanya kita tidak mahu bergaul dengan kawan-kawan kita yang belum percaya. Mereka masih isap rokok, mereka masih judi, mereka masih mabuk, ya. Mereka masih bercakap perkataan-perkataan kesat, ya.
Ada tak? Ada tak kawan-kawan kamu yang berkelakuan begini? Ada. Ya, betul. Macam mana? So, apakah tindakan? Apa yang akan kamu lakukan? Boleh siapa-siapa beri pendapat? Siapa? Jawapan lah. Right? Jangan fokus pada dosa. Itu bukan fokus dia. Fokus pada jiwa. Fokus on the soul. Apa yang kita hendak ialah supaya orang itu menjadi orang percaya. Ya, kalau kita fokus pada dosa, banyak dosa. Kelahi dengan suami, kelahi dengan isteri, berjudi, foya-foya, banyak. Ya, tapi itu bukan fokus kita. Right? Fokus pada jiwa. Oleh itu kita kena kuat berdoa. Kalau kita nak membuat penginjilan pada kawan kita, ya, kita harus kuat berdoa supaya Tuhan akan membuka jalan dan Roh Kudus akan menolong kita. Berdoa, ketahui apakah keperluan mereka. What is their need? If we know their need, we focus on the need. Kita fokus pada keperluan mereka. Kalau mereka selalu bertengkar dengan isteri, terus isteri ini mungkin itu masa ya kita untuk counseling lah. Betul, mereka mungkin cara ini boleh menolong, cara itu boleh menolong. Maksudnya kita mencari jalan untuk memasuki dunia. Sorry ya, bukannya dunia. Okey. Nampak tak? Ada? Apakah cara memasuki dunia mereka? Apa yang mereka perlu? Ya, dunia mereka. Ya. Jangan hanya datang katakan bahawa adakah kamu mengenali Yesus? Adakah kamu tahu bahawa Yesus datang untuk menyelamatkan anda? Adakah kamu tahu bahawa kamu dosa? Kalau kamu mati hari ini, kamu akan pergi mana? Kerana tak perlu masuk dalam dunia mereka. Biarkan mereka tahu bahawa anda adalah kawan mereka. Ya. Cari keperluan mereka. Apakah cara membawa harapan kepada mereka? Ada siapa-siapa ada soalan? Tak ada. Kita tengok lagi satu ialah orang lagi halangan lain ialah takut, fear. Fear. Kerana mereka takut, mungkin mereka takut. Tengok apa yang mereka takut. Mereka takut akan penolakan, fear of failure. What if people reject them? Apa yang akan terjadi kalau orang menolak ataupun tidak setuju dengan apa yang kamu kata? Jangan takut. Bukannya mereka tak setuju dengan anda, mereka hanya tidak setuju dengan Tuhan. Bukan mereka marah dengan anda, mereka marah pada Tuhan. Mungkin kamu masih menjadi kawan mereka, tetapi mereka tidak dapat, ya, tidak dapat, tidak accept, ya, tidak dapat menerima Yesus. Ya. Ada orang pun mereka takut menggagalkan Yesus. They fail Jesus.
pernah ada orang begitu. Musa, ya, Musa memang susah untuk menjadi pemimpin kerana dia pernah gagal. Apabila dia pernah gagal, Tuhan memanggil dia untuk membawa orang keluar dari Mesir. Ya, dia kata tidak. Dia takut. Dia takut dia akan gagal lagi. Ataupun Firaun akan menolak kata-kata dia. Takut. Ilya, ya, dia takut. Dia lari ke gunung-gunung. Ya. Jeremia, Petrus, Petrus pernah bukan mengkhianati, dia pernah deny Jesus. Apa tu? Boleh siapa tolong saya? Apakah deny Jesus? Dia menolak. Menyangkal, ya. Menyangkal, ya. Menolak. Ya, Petrus pernah menyangkal Yesus dan dia balik menjadi nelayan. Ya, Yesus pun memanggil dia. Yesus pun pernah bertanya pada Petrus, adakah kamu mengasihi saya? Petrus menangis. Ya, menafikan, menyangkal. Yesus menangis. Petrus menangis kerana dia katakan bahawa saya pernah menggagali Yesus. Ya. Ramai orang, bukan hanya kamu, ya, ramai yang pernah gagali Yesus. So, kegagalan tidak harus menghentikan kita dari menyebarkan Injil. Kita terus berjuang. Ya. Kita jatuh, bangun lagi. Jatuh, bangun lagi. Bukan berapa kali kita jatuh, tetapi berapa kali kita bangun. Kita jatuh, adakah kita terus jatuh ataupun kita bangun dan harap-harap, ya, cari jalan supaya kita tidak akan jatuh lagi, ya, dan kita teruskan. Ada kalanya kita juga takut tentang penganiayaan. Kawan-kawan menganiaya kita, semacam apa yang terjadi pada Yesus, ya. Ramai orang ataupun semua orang menganiayai Yesus. Kita pun takut. Ya. Tapi penganiayaan itu memang biasalah kepada Kristian. Ya. Orang menolak Yesus. Ya. Tidak mau Yesus. Itu memang biasa bagi kita sebagai Kristian. Ya. Alright. Oleh itu, kita tengok halangan-halangan ini semua. Itu memang part and life lah. Itu memang hidup sebagai seorang Kristian. Ya. Adakah itu menyebabkan kita tidak membuat penginjilan? Ataupun kita harus terus berjuang kerana, ya, kita dalam perjuangan. We are in war. We are in war. Kamu suka, kamu tak suka, kamu sedia, kamu tak sedia, kamu dalam perjuangan. Efesus mengatakan begitu. Apabila anda berjuang, ya, apabila anda berjuang, ya, when you are at war, pakai jubah, ya kan? Pakai jubah perjuangan. Ya. Alkitab tidak mengatakan bahawa apabila anda memilih untuk menjadi pejuang. Tidak. Alkitab mengatakan bahawa apabila anda berjuang, maksudnya kamu sedia, kamu tak sedia, kamu langsung, secara tak langsung, kamu sudah dalam perjuangan. Ya, tak ada pilihan. Oleh itu kita harus selalu bersedia.
Oleh itu, apabila anda dalam perjuangan, kamu harus siap sedia pakai jubah, pakai seragam, ya, untuk melengkapkan dia, perlengkapan senjata Allah. Ya. Thank you, Ramlan. Melengkapkan diri kita. Armor of God. Memang tak ada pilihan. Tak ada pilihan untuk sedia. Ya, kita harus. Halangan tentang kelegaan, ketakutan, ya, semua memang separuh dalam memang dalam hidup sebagai seorang Kristian. Ya, dan kita harus teruskan hidup kita sebagai Kristian dan juga mencari jalan untuk membuat penginjilan. Right? Ada apa-apa soalan? Kalau tak ada soalan, hari ini kelas akhir di sini. Okey ya. Saya masih tak berapa sihat. Ya. Dan juga holiday lah. Kerana hari jadi saya. Okey ya. Okey. Okey, tengok itu Armin begitu gembira dengan dia. Haleluya, haleluya. Haleluya, siapa tu haleluya Ramlan, haleluya. Apa? Okeylah. Kerana ya, memang letih lah, lesu. Tak boleh duduk lama, kena baring. Tidur tak boleh tidur. Tak boleh tidur, tetapi hanya lesu dia. Ya, batuk juga memang. Thank you Petrus, thank you. Ya. Tapi saya ada kerja rumah untuk anda semua lah. Oh, kerja rumah. Ya. Oh. Kerja rumah dia ialah tanggungjawab. Tadi sudah bincang kan? Tanggungjawab Roh Kudus dalam hidup saya dan dalam penginjilan saya. Boleh ya? Tadi kamu sudah semua sudah berkongsi, dapat poin-poin. Sila tulis agak-agak satu muka surat. 2 minggu dari sekarang. Okey? Mungkin okey, nanti saya stop recording.